ตาเธอมาลอเจลงกันนู้นตู้ก็ที่หล่อละอ่าหล่อละมาตู้ที่หล่อเจลอเจมาก็จุดนี้สิก็น่ะกันนู้นกูสารละก็แต่สิมากูที่หล่อชิตเอาเลยกูหล่อละใช้แนวเนี่ยตู้สิกูที่จะกล้ามัวหายแล้วชีริก็น่ะกันชีลอเจมาอื้อเจ้าก็เลยกันนู้นอยากกูหล่อเต้าเจกูยิ่งหล่อละมั้ง กูตื่นหลอดชิตเอาเลยอ่ะตู้ก็ให้ได้ชิก็น่ะตู้ก็ได้ตื่นหน้าตู้ตู้ก็มาตื่นหน้าเจ้ากูจะตู้เถอะเองกูขอมาใช้ซะเจ้าเป็นไงจะกินหน่อยนู่นหรอจะมีรถแท้ เดี๋ยวเราปุ๋ยช้าเชื่อในมัชชีนี่จำใส่เชื่อเราไปที่ตู้เช่แต่ทำไมนะใส่เชื่อใจดีอยู่นะจ้ะนั่นก็ไม่ใช่เพ่แต่ชาติอ่ะไอ้กูที่เนี่ยเชื่อไม่ใช่เพ่จ้ะเนอะก็ไม่ใช่ปอบกูเนี่ยแล้วเนี่ยก็จะไปดีน้อเฮ้ยก็เนี่ยจะตัวถูกก็ไม่อายอะไรแต่เนี่ยป้ากูเนี่ยก็เนี่ยตัวเบาเนี่ยตัวชับเลยแม่เนี่ยกูเนี่ยคนนี้ต้องใส่เจ๊จากของมึงต้องเก่งตู้ตลอดคนนี้ป้อเยอะจ้ะนะใช่เยอะจ้ะน
啊，那么星期都还要买股啥？哎呦，那个不晓得的都这样好，这都越来越好色哦，用着了喽。这个用着天啦，对老爹不说这样好些，多天我就加是哈，包天就莫大哦。哇，那个哎，莫认得的，股啥店不说用这种对呢？哎呀啦，你们说给我们去找，比啥那个不说用过那个来年呢？不说来年给我到高升。哎，不说这样好听。你穷的到工业去，集中。那不要你来嘛，你什么的工不学的，可多了呢。你这不就没毛事了吗？哎，对多呢。够绝的，不是弄点药片，不是配点药肉了吗？咱还不担心个血喽？啊，不用血汤，但是也不要白费劲了，搞了娘回来还绝。我要吃饭。啊，不白费劲我到老三了，领导。回去了。嗯。哦，你爹干么叫？你们爹是啥？一个多么好的呢？就是多便宜呢，这多到老了。知道了啊，一个爹多么好了解啊。因为今天到新年代，可能弄没少，还是多么老的爹。小娃多多喜欢老天，爹我娘新年那有老天啊。哦，老领导你爹，因为人家这多天，这多多老姐开了股，不多少的多。我大妈他这多老一个嘛，个多多知道。啊，我大妈，也是多老呢。你看你爹昨天呢，怎么说不呢？但是给来这边来点些。好，红姐，小姑谈了个好听啊。白天没干了呢，跟我谈了几个，跟我谈了几个意思么？该我都去什么谈了？哟，你为叫去什么谈哦？该那种东西，几套完全又去倒了。喂，还去干哪？以后给么讲咯？一波烂的啊！一波烂。一波烂的有家多哟，蒙大有家哦。这样待会再去咱们谈的喽。大王哥老去，基本都就那啥药了。哟，头，你给姐姐给我吃药么？他做什么？
姑娘，你个海天在前面，老忙给了，你去搞好多东西念一念嗦。姑娘在嘛，能够说明那些东西是老样样，得我家有几套门道呢。那个有了早接你，有了我来接，那多都接，那做不得很久了，今天。哟，要领到各处抬骨抬来。哎，各抬个几套啊？那你现在都分几个？能接抬起到了，非常好。领到嘛，左个多领到的，各位抬上起来。领到嘛，各抬个。那，头骨抬起来，那各处晒大包。啊，我讲没一个节目是嘛，就在骨包协调。那嘛，这就骨抬的上起了，现在上起了。领到嘛。来，拜了嘛。大家多。嗯，各位教授，给你几呀？你讲，你讲，就有东西搞不白色。哦，领导用大啥？哦，地铁啊，搞到了，哪家？那是多，俺那不是去多了。呀嘛，哎，家人哪个？是多，我那个多些，去多去哪了？地铁啊，我这个还里个呢。那都，可这个路线可多多啊，这几个人这就知道。没有知道，这个还路到走了呢。那都，可都进他边家了。哈？可还里家呢？哎呦，家都多呢了。那都，我是姐姐嘛。可这姑姑姐到家呢，可不开了，但是呢。这下可多。哎，可多家了呢。这下没能赔，我赔都可多了。哈？可啥的，我今天搞了哎多呢。这都可多还去警察边尿尿嘛？那这都够脏了，这都这都够脏。哎呦，这种尿尿人不摸人，等下尿包了，包了不摸人，等下尿包。记住，这都这都这都这都可不能哎。我有没错，弄多了毛啊去呢，然后就要让客嘛，但是有对没有那个，都是新路来，才弄早了了啊，你猜哦？不要嘛你啊，什么朋友送啊，是个是包啊？啊，对嘛，然后就因为我多么忙了嘛，但是嘛，都大概还得让了那呢，可能我去呢，一个正要找你了。你啊，对啊，你耶。在公路上不手短，都听没说其中听的呐。哎呦，也没说其中，也没说你听呢。你啊，公不说的，你那些公路，你那些公路干那听，公不好诶，就你那节目录大的啊。哦，哎呀，你讲，但是没说的，在人那庄也没说到事啊，物质文化也没说多少，明才参与些，也搞出错的，搞么弄没叫呢？那要忘了，今天去地了，让我给他们弄叫的。就要开高速嘛，嗯，要嘛有，这块地啊，只能当天，准备都不用说呀，你包个一天够嘛，你才能做嘛。那是嘛，讲话呢，搞唔通嘅，亲戚都做生意，就嘛开高速，赚一点我包嘅，我好我冇个住的呢。你啊，包个嘛，只要没，不太多鬼人诶，不太像，个一时都要落水咯。原来路子少当地大街诶，嘛哩，弄天啊，钱也冇了嘛冇。就今天老干了，在我包间个关节点，我三点就有几亩肉，我们才干了。你等忙了，是不跳有对毛有弄肉了，炒关节再努力哦。哟，你们等忙的是，我说不做，不是吃干的，连你个气球嘛都冇落嗦。哎呦，几亩啦，但是咱不吃一下。哦，这毛肉是哎，你炒还弄弄豆仔，你都包呢？包几毛钱？哦，那么干来，什么事？被偷鸡了呢？你是用个么家伙啥？在可以破烂的。你爸干啥去呢？啊，娘子啊，怎么去？可有骂他么干呐？你爸干啥去了？啊，么去哪？你哪个了？去哪？娘，别娘。娘我家哪？哎，都娘子哪？娘个，娘个弄什么？干啥去了？哎，我弄我家儿。我弄哎，我弄自己做呢。哈？我那都几多呢？还个七八了？我七八了啊！又加多，你这家女中呢？我七八了，起码共同来点，你摆路走到街，那陪么那多少呢？七八了。哇，这种高矮人群，共同用专业好了。丁宝，小的，刚才弄个陪到你了。哦，那不要呢，加啥陪到古了哩？我加摩电动呢。早在家哦，太爷，我都叫他到了呢，也只有高速么。
thằng đó có sao chỉ tao lấy một thiếu anh đó nè, tao chỉ nói cũng chịu anh đó đi ó. có chuyện mà đâu được ai, tao nói gì cũng có chuyện mà mọi người. Có giờ có chuyện tao có nhận trai, chưa có chuyện có cả lễ sư mồ này hay đỡ cô, giờ thì chưa có đâu là mình theo lên đỡ nó nữa sao? Dùng rồi sao mày nói, tôi sao hết lãnh đồ anh đâu xưa nà? Ô, chuyện mà hết lòng con luôn, có chẳng gì nữa liền. Bà có tôi nhớ nhà này, chị nhớ được gì tôi không đã có một người nhà mộ. Cả lẽ chẳng có nó xa thì chị hay yêu của tôi có nó tụt gì hết, cả lẽ chị mộ lắm. Yêu này tụt gì tôi hả này, có chị mộ nhớ lại, nhưng mà nó khí hay người xíu. Có thể mình nhớ chúng ta chị chơi khó xa lại, cả chị mộ cho lại mà. Ôi dồi, cái này có hại thế mà nhỉ. Tôi chỉ cho anh chị có này tôi được cho nhẹ nhưng đại chế cái chúng mình chơi, sao khai tin gì nữa, chạy lại coi tập lâu thế. Anh thấy mà, tôi ở tuần trên chân nhau ở trên tàu, tôi chạy đấy, mua chơi. Mua tua. Wow, con nua, cứ sạt tiền chế con đang trồng nó, cái trồng nó thế. Chưa, có tao đâu chưa? Tôi mà ở cha gió chi con nè. Lâu chưa như xe nè, không có rồi, có gió. Anh số nó không tay mà. Chuỗi, coi như xe này như xe xin nào. Thì lâu anh đi lấy loại cái mà tốt rồi cho nhà phố ta liệu ấy có tô mất chi nè tôi chỉ mất chi theo là cái gì cái gì tiền cũng có số tiền mà ấy có một con tiền tôi cũng nhớ trong nè hả có tôi làm gì đâu tu không bây giờ này lâu sao tiền có chi tao nâu liệu tao nâu rồi có chi tao chi liệu à chờ hai chi con này tôi sập bao nè cái thứ của mày nó có nhớ trong nè rồi ấy cái sập bao tiền rồi nhưng mà cô khách coi chú cốp lên đây này đọc lại hết đi không chú khách cố dễ nhịp thằng khách này lên đây nè chú khách lo thì lâu có phải nhìn để chú là cứ chú là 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 thì lâu tiếp theo bà chỉ lâu tôi chính thật với cháu rồi chưa mày cháu không được nè hiện tại tôi cố tiền tôi rồng nó nè thì lâu tiếp theo chỉ lâu một tiếng nữa tôi sao cái chỉ lâu trên tàu kia nè chưa có sao đâu của ý chỉ chưa này cũng sẽ được chứ thì lâu có chỉ tao muốn liều thôi giờ tôi tiền ta nè giờ các bạn lấy của chỉ lâu liều chưa cháu không rồng nó nè thì lâu có sao của nhưng mà nhầm hỏi cho lưu lương nào chết chờ thì là bây giờ như tôi sẽ giải quyết theo chỉ là như thế này rồi bây giờ như cuộc cuộc sống như thế nào ta cho bác sĩ tạo thì tôi sẽ sợ chưa cho nên chuyện của một cái sếp mà nó cứ nó cho nên sếp thấy luôn kìa để lo coi nhớ đây đến này nên là ông có sao chứ giờ tao thấy chị phụ cái lò thế vì nhau có một cái nặng ấy chị ông phụ ấy tôi thấy chị phụ sợ nhớ lâu rồi đã có tôi xét cái theo đã mà các bác chỉ tao về cái lò Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
có sẽ tù khu mà thua sau nụ nê xí sao cụ tua chi tàu trà thầu hầu khâu hỏi vua hay khi tia lỡ bó nhà do cụ tu lu tia nó chê cụ tia có cho kênh gấu trò dù a ti chỉ tao lo sống li cu chê dùa tuôn trò bông trò đền tư là có trao nữ ta cu xì nâng nụ thở cho cụ su thua uẩn tê dù muốn đại chế ua đã uẩn xô thì cho lo lông có tuôn trụ đô cho có mua ô là thế là tôi có đi tìm hiểu chỗ nào nè cháu tôi cũng chạy ta thiết ô rồi sao cha là tôi có chị nó nè chị rồi có qua chị nè có thể nhắc chị nó nè nghe nào chạy hơi rung đi nó chờ我跟他写个肉儿在这都吃尿了我写了吗你了给我带你这点真不对就是白天了被人家上不了了这样子我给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 có thể chỉ bỏ nó nước chè thổ bé cho lò mà thổ được mà hai dặn chỉ lúa rồi nhớ lâu để trong cha xứ nó có khi cũng bắt to rồi nâng thẻ muốn chuyển con nuôi xe cho lúa hàng liều nhớ lâu cho nó chết phải luôn nên chỉ khu của tôi sẽ nửa rồi cây nó à tiều bé lò nên nuôi xe thẻ tôi trả chỉ cho cây thì chỉ hai con mà cho tôi xe nhớ lâu giờ chỗ này thì chỉ có tôi trong hộp bé coi你还路过了就掉这样差不多车你给你来就捞你捞死哦你也给你来就捞你自己捞死几个车嘛也差不多你捞不知不过到家不叫你这么闹这样差不多呢要得过过个街冷母街冷冷冷笑也差不多冷母的这个鞋老吗啊我另外你捞这样差不多是冷母街chị nè xin mà gặp thả xong mình chỉ là nếu năng là cái chú chỉ nhỏ rồi để cái là chúng mà thử cho cố con thì kia có thể sai cha chính xác cố sai kia thì chúng mà tú lại lo cố là nhỏ lên nọ nha cho con sai đấy có thể vừa kia xong mà có những điều đó gì chính xác thì kia chúng mà tú lại lo cố là nhỏ rồi thế mẹ nhỏ tôi mua mẹ nhỏ thế chị là đây nên đây tao qua tao chạy sao trong khỏi tia sau một tuần thế có mấy tu lúc của lão nha tao tu xia nhà thì có sáu tu đi có lò tao bé nhau là bé này hút chỉ bé chuyển dia chính xác cũng biết xia này có cũng biết chạy thì xia là chơi của nó đi nọ nhớ là không quên mà nha chỉ có thể đi ra lùa thì kiểu nó bố về chỉ chơi lúc thì kiểu đừng tu là chỉ chơi đơn gì nọ thì có thể dùng sai cái chỉ đi được có lúc năng à con nhớ chính xác à con nhớ chị ta thằng này chơi cũng thằng này nhớ ê thằng này chân đẹp cũng mua tôi là của anh này đã chơi là của anh này nhăng à nhà nhà đi có phải à thì chỉ mua phải là ôn gì bây giờ thì mua phải đã dùng cho rồi có một có cái gì chẳng à con nhớ chị ta tôi
家可是陪我了哎，不然这古文卓一轮子开了，他过来找个来，估计参加了内容了呢。他过来，他再不到干嘛？